Mathi 28, khuso 1 nunu 10, Jisu rheila sieketa. Sirei kerüli zha tsita di zha therie nu Magdalin Maria mu Maria kekreipfü unie mekhru mehotuo vor. Ru harie, kiükeshü pie mha puo chüta, kekreilamonyü Niepuu dieliemia puoe teigei nu ker di vo u tsiu phouma di süki batakecü la. Puo mu pie tei kemela tuoi, mu puo pfhe puo nei krapie pekrie tuoi bata. Siro puo keprei la rükhuko pepie kesiamia miapfü zhüta. Sirei teigei dielieue sie thenuko ki, Nieko michie hiecie, nieko mia puo pie krus geinu phukewa Jisu pfhü vor zokecü a si bate. Puoe hanu zhü mote, süu puoe thiedzü pukeshü tuoi rheila sieta zokecü la. Nieko phir di Niepuu pie kezhü chü nu mehocie. Sidi tuo kenu rei vo puoe pethakelieko ki, puoe kesiako donunu rheila siete, ikecü pushücie. Siro harie, puoe nieko mhodzü rie Galil nu votazhie, nieko vo sünu nu puo ngulietuo. Harie, a nieko ki pushü ho, sishü. Sitse ukoe michie mu uko nei pie mhapuo chü di kenu rei mekhru cie pra di die süko pie puoe pethakelieko ki pushü nyü di ta vota. Si vo tse harie, Jisue uko ze kejülie di sie, Keviu chülie, sishü. Sitse uko ke puo phi bie di puo rüsuota. Süki Jisue uko ki, Michie hie di vo a siezeko bu tuo Galil nu vorlie nu shücie. Ukoe vo sünu a ngulietuo, sishü. Ciketso. Puo rheilie di, teigei chülie, methuo puo nieko rhalie zotuo. Thejalie nyü ro Jisu ki vorlie, puo kinu mha kevi pete parya. Puo rheilie di teigei khote, puo a kemoko va phreshüwate. Puo rheilie di teigei khote, khunhie puo la chü zotuo. Teiso vi we, kesia pelelie di rheila sieketa Jisu Khrista uko pete kelakelieu za nu kenei se di peteko kelhou se we. Uko tsiedo keze di Mathi dieliekeviu thuthe 28, süku 1 nunu 10 haki hanu keze di mhatsa kenie kepushünyü ba. Derei sümhodzü therie nu, kijü hanu themia kekra Ukepenuopfü kecü pevielie vi nhie. Themia kekra uthuo u se Kepenuopfü di mia bu u rüsuokecü sikecü rei chütuote. Derei Ukepenuopfü puo rübei themia mevi di lhou vor themia donu lhoukecü uko ngulie. Kijü nu nanyü kekreikecü kekra ba. Sirei nanyü peteko donu rei uko nanyü Christianity hauha rübei Ukepenuopfü themia rhei chü pecü di themia donu lhou di, puo themiako la puo phou khashü, puo themia la siashü di, kesia penyülie di, rheila sieketa sü rübei zokecü uko ngulie we. Kesia penyülie di rheila sieketa, rheila kesia hauha, kijü nu thedze kekreikecü kekra tuo hurei, süko peteko ki u ngothokecü mu u keneitho thedzeu zokecü uko peteko rei süsü si we. Rheila kesia hauha puotsa meho vo ro mha kekreikecü bakecü ngulie. Puotsa puo ze rheila sieketa hau geinu Ukepenuopfü puo bakecü sü thashükecü uko ngulie. Mhatsa kekrei puo la ze Jisue Jihova nuou ükecü süha thashü. Mhatsa kekrei puo, Khristae rheila siete, mu puo rhei ba, mu puo thie rei rhei ba, mu we puo silie vi, mu we Khrista kekuo sü, mu puo kerhei sü, u nu shülie vikecü, u kelhou ki vorlie vikecü, sikecü rheila kesia nunu uko ngulie. Mhatsa kekrei puo ze, we thiedzü michie vorkecü, sü michie sa morosuo viketa, thiedzü va puo kesia prei vor, derei thie we Khrista rheila sieketa la, uko kesia prei sa morosuo viketa, uko sikecü ngulie. Tsiedo uko lesson nu, Mathi thuthe 28, khusükhu 5 nu, teikedielieu-e Maria pfünie ki pushükecü die, u kenei se puo, u nou thupeluo sekecü, mu u nou chü kethepfu sekecü, mhatsa kerieu hauha kepushünyü ba. Michie hiecie, idi pushü. Thenupfünie Mariapfü unie Jisu mekhru nu vokecü ki, Jisu rheila kesia teiu nu, ki sü kemerie chüshü. Mekhru pfhe kethako michie di, tecü di, kesimia mhie pfü zhüta isi Ketholeshü pushükecü. Derei teikedielieu-e unie ki pu di, michie hiecie, ikecü pushükecü uko ngulie. Uko thie teiu nu mehoshü ro, kijü michie phikecü tei puo ze kese ba. kijü nu mha kere vor di nu, thie themia peteko rei michiekecü tei puo, thepe theruo kere se puo vor di nu, kikisü kemhie di, kijüu sü kenyie shü di, themia pete u nou rüli mokecü, u nou u kereikecü, michiekecü tei puo ze kese ba. Derei, tsiedo uko hanu ngukelie kemhie di, Jihova die hauha thie rei uko ki pu tha, nieko michie hiecie, idi pushü. Kekreilamonyü Jisu Khrista kesia penyülie di rheila sierketa la isi. Mu sikecü la, rheila kesia süue kemichie monyü kenei süsü se vor shü. Rheila kesia geinu kenei süsü se vor di uko tsüshü. Mu sikecü la thie, u khie u mu, u donu, kijü puothuo, ki zhü shi, rüvü rübei vo zhü shi. Derei ukoe, Jisu Khrista rheila kesia hau geinu, u michie süsü nunu rülilie khe, ikecü sürei se di kezashüya. No michieketa ki, Jisu mekhru methuo zhüketa süsü rükra lashücie. Jisue kesia penyülie di rheila siate. Mu sünu uko bu michie hiecie idi pushü. Jisu zo shierei thenunie ki pukecü, nie michie hiecie idi Mathi thuthe 28, khusopu 10 nu sidi unie ki pushü. Timothi kenieu thuthe 1 khusopu 7 nu uko nguliekecü, Paul-e pushükecü, kekreilamonyü Ukepenuopfü kemichie ruopfü pie u tsü monyü, kekuo mu kekhrie mu u kethekerekecü ruopfü pie u tsüwate isi. Michiekecü ruopfü mo di kekuo mu kekhrie mu u kethekerekecü ruopfü pie u tsüshü isi. Jisu Khrista kijü nu vor di, puo kesia penyüwa di rheila sie di, teigei khoketa ki, Kemesa Ruopfü ketsepie kijü nu süshü. Thie Kemesa Ruopfü uko ze di, uko nu chü kethepfu, kekuo pie u tsüshü, kenei pie u tsüshükecü uko ngulie. Mu sikecü la, Ukepenuopfü michieketuo ruopfü monyü, u nou thu peluokecü, u chü pekuokecü ruopfü sü kenei süsü khapie u tsüwatakecü Ketholeshü nu uko ki pushü. Isaia thuthe 41 khusoku 10 nu rei uko nguliekecü, michie hie, a n ze tuo iro, thedzü kuta hie, a n Kepenuopfü zozü la, a n chü pekuoshütuo, a n khruohishütuo, a kemiatho dzie a zatsa pie n memhi pielietuo isi. Jihovae puo die hau rei pie uko ki pu thawe, u bu michieta hie idi pushü. Kijü puothuo, kikisü puo vor di sü kenyie pie themia, u nou kehoukeruo chü michie pekezhü donu uko bu michieta hie nukecü, u nou thu peluokecü, die puo hanu rei uko ngulie, michie hie, Ukepenuopfüe u ze tuokecü la, thedzü kuta hie, a n Kepenuopfü zo idi pushü. Puoe u chü pekuoshütuoketuo, u khruohishüketuo, mu puo kemiatho dzie puo zatsa pie u memhi pielieketuo, Jihova die, phrakeshü die hauha se di uko ki pu tha. Rheila kesia Kepenuopfü, Jisu Khrista rheila kesia süue, thie Kemesa Ruopfü rheiu nunu, puoe puotei pete nu uko ze tuo, u nou ba, u khieki ba, u nou tuo, sikecü la we thie, michiekecü sünunu parlie morosuokecü Jihova die nu uko ki pushü. Teigei dielieu rei, mu Jisu rei, Magdalene Maria pfü, mu Maria kekreipfü unie ki pukeshü die sü, tsiedo sürei se di uko ki pu thawe. Mhatsa kenieu, Mathi 28, khusoku 7 nu, mu 10 khusoku 10 nu rei uko ngu laliekecü, teigei dielieue thenupfü nie ki pukecü, n nie tuo mha vo di puo pethakelieko ki, puo rheila sieketa sü pushüliecie idi pushü. Jisu rei pu lashükecü, vo a siezeko bu thuo Galil nu volie nu shücie, uko vo sünu a ngulietuo idi, unie bu dieliekevi rheilakeshie, dieliekevi sü se di, zhapu chünu di, se di, unie petsoshükecü uko ngulie. Unie bu Jisu Khrista kesia penuolie di rheilashiketa kenei dieliekevi sü se vo di pethakelieko, u Jisu siedzemiako ki pushünukecü se di unie peleshükecü uko ngulie. Sükemhie di thie, we mia puopuo kecü Jisu Khrista rheilakeshie sü peleketako, uko rei sü se di mia ki pu lakecü sü se di uko peleshü. Uko bu Jisu rheilashiketa kenei dieliekevi sü se di, thie kijü nu u siedze jüketuoko, kijü nu u kemerü jüketuoko, u nou kehoukero chükezhüko, Jisu Khrista rheilakeshie dze sikemo kiko ki pushüketuo dielie sü pie uko peleshüte. U khie u mhu, u siezanuora, u mhatho chüko nu, u kevokevü chako nu, u ze di kesekezha themia kekra kemichie nu lhouzhü zo, themia kekra rheilakeshie sü dze sikemecielie mokecü ba mu sikecü la, thie uko bu Jisu Khrista rheilashiketa dieliekevi sü se di süko petsoshüketuo pie, thenunie ki pukeshü dieu thie rei pie uko ki pu thawe. Mu sikecü la, we mia puopuo kecü rei, we ngulieketa, we silieketa sü se di mia ki kezashükhe. Thelau nu Isaia thuthe 44 khusokhu 8 nu ngukelie, mhaprei hie, morei michieta hie, a thiedzü nu nie ki pu nu pesishüwata mo me, nieko a zhapuko zo, a kemo terhuo kekrei ba me, ciekrie kekrei puorei jü, a puorei si mo, idi Jihovae pukeshü, uko hanunu ngulie. Easter Sunday kerietho du, teigei dielieu mu Jisu rei pukeshü kemhie, nieko michie hie idi pushü. Mu süsie vo di rheilakeshie dieliekeviu pie pushülie idi pukeshü kemhie di, Isaia leshü nu rei uko ngukelie, u bu michieta hie, mhapuorei preita hie, nieko a zhapuko zo idi pushü. Mhapuorei la u nou tsopfü michieta mo di, we puo zhapumia we ngulieketa sü, we bu sü se di mia ze keza nukecü se di uko peleshüte. Süla kekhrie kepelemiako, Jisu Khrista kesia penyüwa di rheilashiketa la, uko thie michieketuo sünu ba mote, kesia prei sa mote, uko bu michie nu di uko ki pushü. Mu ukoe puo zhapumia kecü la, puo rheilashiketa dieliekevi kenei diau se di, u siezanuomia, u kekhriemia, u khieu mu, chatie cha nunu u ze di kesekezha peteko ki kenei rheilakeshie dieliekevi hau se di kezashükhe. Niepuu bu japie peteko rüchükelie chülie thenyü, nieko pezie.